Ӕвӕдза, цас уыдысты дзыллӕйы сӕрибары сӕрвӕлтау хъӕбатыр ӕрыгон фӕсивӕды хсӕн сабыр царды стыр сфӕлдыстадон дӕсныйад кӕмӕ уыди, ахӕмтӕ, нывгӕнджытӕ, поэттӕ, фысджытӕ, композитортӕ. Кӕмӕндӕр ма сӕ бантысдзӕн фӕстӕмӕ раздӕхӕн ӕмӕ Ирыстонӕн йе стыр курдиатӕй балӕггад кӕнын. О, фӕлӕ дзы сӕ фылдӕрӕн та сӕ зарӕг ӕрдӕгыл аскъуыд. Иу зындгонд композитор афтӕ загъта: Дуне у ӕгӕрон симфони, адӕм та нотӕтӕ. Кӕд ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, уӕд нӕ равдысты хъайтар ӕнӕмӕнг у симфонийы бӕрзонддӕр нотӕтӕй иу. Йӕ ахуыры бынатӕй хӕстмӕ чи араст, уыдонӕй иу уыд ӕрыгон курдиатджын композитор Къалаты Григорийы фырт Сергей дӕр. Йӕ хъысмӕт цы цымӕ хатыртӕ куырдта, бирӕ азты йын кӕй нӕ радта цӕрынӕн, уый тыххӕй. Балӕвар ын кодта бирӕвӕрсыг курдиат. Дзӕуджыхъӕуы 2018 азы ӕвдӕм майы Горькийы номыл уынг ӕвдӕм хӕдзары Къалаты Сергейы номыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Ацы ран нӕ зынгхуыст хӕстон цард 1935 азӕй 1942 азмӕ. Сергейы ном рох кӕнын нӕ уадзы абон дӕр Сергейы кӕстӕр ӕфсымӕр Никъалайы бинойнаг Зоя. Йӕхӕдӕг дӕр рыст адӕймаг у. 2000 фыццӕгӕм азы фӕндаггон фыдбылызы фӕмард йӕ лӕппу Алан. Алан уыд курдиатджын журналист. Йӕ фыдыфсымӕр Сергейыл ахӕм ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, ӕмӕ йын радтой Гӕздӕнты ӕфсымӕрты номыл преми. Сергейы тыххӕй бирӕ фыстой хицауад дӕр, нӕ хицауад дӕр. Мӕнӕ ды композиторты союз дӕр, газет Северная Осетия. Ӕз куы рбацыдтӕн адонмӕ, уӕд ме фсин мӕнӕ мӕ лӕппу гас афтӕ загъта. Ныййарӕг йӕ сывӕллоны куыд нӕ уарзы, фӕлӕ уый куыд уыди, афтӕ йӕ дыууӕ хъӕбулыл дӕр афтӕ уыди. 1935 азы Алагиры Къалаты Гриша ӕмӕ Езетханы хӕдзары фӕзынд ноггуырд. Йӕ ныййарджытӕ раджы бафиппайдтой, Сергей музыкӕмӕ тынг зӕрдӕргъӕвд кӕй у. Скъолайы алы предметмӕ дӕр уыд тынг сӕрӕн. Йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ бауарзта зарын, цагъта гитарӕйӕ, баянӕй, скъолайы-иу иу хабар дӕр ӕнӕ Сергейӕ нӕ цыдис. Йӕ миддуне уыд хъӕддых, ӕргом. Лӕппу ӕрдзӕй рахаста арф хъуыдыгӕнӕг уӕвын, ӕнкъарӕнджын ӕмӕ ныфсдӕттӕг. Сергей ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы дӕсӕм скъолайы. Йе мгӕртты хсӕн уыд фыццаг. Ахуыры дӕр уыд разӕгтимӕ, хистӕр кълӕсты та йӕ равзӕрстой скъолайы фӕскомцӕдисонты сӕргълӕууӕгӕй. Бӕлвырд уыд иу хъуыддаг, кӕцыфӕнды дӕсныйад куы райстаид Сергей, уӕддӕр дзы рауадаид иттӕг хорз специалист. Хӕсты размӕ Сергейы фыд Гриша куыста фӕлладуадзӕн хӕдзар Цъӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Зындгонд физик-академик Абрам Йофе арӕх-иу ссыди Ирыстонмӕ ӕмӕ афтӕмӕй базонгӕ ис Къалаты бинонтимӕ. Йофе уӕд Сергейӕ афтӕ загъта: Ома, физикӕйы дӕсниад куы равзӕрстаид ацы лӕппу, уӕд фидӕн уыдаид алӕмӕты дӕсны ахуыргонд. Фӕлтӕрджын чекист Берозты Шамилӕн та уыд ӕндӕр хъуыды, ома, Сергейы диссаджы сгарӕг рауадаид, зӕгъгӕ. Композитор Кокойты Тӕтӕрхъан Сергейы хъӕлӕс куы фехъуыста, стӕй йӕ нотӕтимӕ ӕнцонӕй архайгӕ куы федта, уӕд загъта: Сергей райгуырд музыкӕйӕн. Мӕнӕ нӕ кӕрты ничиуал уыди зӕронд цӕрджытӕй, фӕлӕ иу афтӕ загътай, ӕвӕццӕгӕн-иу рунгытӕ гом, ӕмӕ-иу куы зарыди, уӕд нӕм-иу ӕрӕмбырд стӕм. Ӕз куы рбацыдтӕн ацы кӕртмӕ, уӕд дзы цыппармӕ ссӕдз квартирӕйы уыди. Скъола Сергей каст фӕци 1942 азы ӕмӕ уыцы аз йӕхи ныффыссын кодта Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм. Хӕстмӕ ацыдысты фыд Къалаты Гриша ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕр Иван дӕр. Иван фӕмард 1945 азы Венгрийы, Гриша та бахӕццӕ суанг Берлинмӕ. Ссыди мӕ хицау 46-ӕм азы. Уӕд райдыдта уым кусын фӕстӕмӕ. Две благодарности Сталина ӕмӕ у него орден Красной Звезды за, за взятие Берлина, за взятие Варшавы. Цалынмӕ хӕсты уыди, уӕдмӕ цъӕйтӕ уыди ме фсин. Ӕмӕ Мызуры бын госпиталь нӕ уыди ссӕды. Ӕмӕ уым сӕхиуыл гыццыл куы фӕхӕцыдысты, уӕд-иу цъӕймӕ сӕ аластой, ӕмӕ уым ме фсинмӕ дӕр барон Кавказы медаль ис. Сергей хӕцыд Цӕгат Кавказы фронты. 1943 азы горӕт Малгобекмӕ ӕрбацӕуӕнты цыд карз тохтӕ. Уыдонӕй иуы Сергей фӕцӕф, райста уӕззау контузи, рарвыстой йӕ Архонкӕйы госпитальмӕ, уырдыгӕй та Тбилисимӕ. Контузийы фӕстӕ Сергей ӕрӕфтыд йӕ хӕдзармӕ, йӕ документты йын ныффыстой, хӕстмӕ дам ын ӕрвитӕн нал ис. Бӕргӕ лӕгъстӕ кодта ӕфсӕддон комиссариаты кусджытӕн, арвитут мӕ фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыдон ӕнӕрцӕф разындысты ӕмӕ йӕ йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ тохы быдырмӕ ацӕуын нал бауагътой. Уӕд Сергей бацыд мидхъуыддӕгты адӕмон комиссариаты сгарджыты скъоламӕ. Немыцаг ӕвзаг тынг хорз зыдта, уыд тынг уӕндон ӕмӕ хъӕбатыр, ӕмӕ та уыцы скъола дӕр иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕци. Фашисттӕ Ирыстоны арӕнтӕм куы схӕццӕ сты, уӕд Сергей цалдӕр хатты архайдта уыцы сгарӕг хӕстон операциты, бӕлвырдӕй-иу базыдта, сӕ ныхмӕлӕууӕг йӕ рифтӕгтӕ кӕм ӕруагъта, уыцы бынӕттӕ. Иу бон Сергеймӕ фӕдзырдтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон комиссариаты советмӕ. Загътой йын, Мӕскуымӕ йӕ кӕй ӕрвитынц Чайковскийы номыл консерваторимӕ. Сергей сразы. Курдиатджын лӕппу ӕнцонӕй фӕлварӕнтӕ радта, ахуыр кодта дыууӕ факультеты вокалон ӕмӕ композиторы дӕсныйадыл. Йӕ рӕсугъд хъӕлӕс ӕмӕ йӕ профессионалон музыкалон зонындзинӕдтӕ дисы фтыдтой ахуыргӕнджыты. Студент уӕвгӕйӕ ныффыста цалдӕр уацмысы. Хъыгагӕн, махмӕ дзы ӕрхӕццӕ ӕрмӕстдӕр дыууӕ романсы Пушкины ныхӕстыл фыст романс «Соловей» ӕмӕ Лермонтовы ныхӕстыл «Нет, не тебя так пылко я люблю». Йӕ цӕфтӕ ӕмӕ контузи ницӕмӕ даргӕйӕ, Сергей Мӕскуыйы барвӕндонӕй уӕддӕр йӕхи ныффыссын кодта хӕстмӕ. Мӕ зынаргъ ныййарӕг, дӕ бон хорз. Ма мӕм фӕхӕрам у. Дӕ зӕрдӕ мыл ма фӕхудӕд. Фӕлӕ мӕ бон дарддӕр быхсӕн нал у. Мӕ зӕрдӕ фыцы фырмӕстӕй. Райгуырӕн бӕстӕ зын уавӕры ис, ӕмӕ ӕз та мӕхимӕт куыд хъуамӕ кӕнон? Ныртӕккӕ мӕ ахуырмӕ не вдӕлы. Хӕсты цӕхӕры хъуамӕ уон. Хӕцын мӕ фӕнды, хӕцын. Мӕт ма кӕн, мӕ зынаргъ мад. Дӕхи ма хӕр. Дӕ фырты хорз зоныс. Хъуыды ма кӕныс, цӕфтӕй дӕм куы сыздӕхтӕн, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ хӕсты быдыр уыд. Ма мӕм фӕхӕрам у. Дӕхӕдӕг ма ахъуыды кӕн. Мӕ фыд хӕсты быдыры, адӕмы сӕрвӕлтау йӕ цард нывондӕн хӕссы. Ӕз та ма ам ахуыр кӕнон. Ӕцӕг, фӕскомцӕдисонӕн йӕ хӕс цы у, уый кӕнын. Кӕугӕ ма кӕн. Тагъд уӕм уӕлахизимӕ зындзынӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ ныфсхаст лӕппу сахуыр кодта хӕдтулгӕ сармадзан Су-76 ӕмӕ йӕ арвыстой хӕдцӕугӕ сармадзанты 1196-ӕм полкмӕ. Ӕфсӕдтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой операци Багратионмӕ. Сергей йӕ арӕхстдзинадӕй дисы фтыдта йе мбӕлтты. Уӕлдай хъӕбатырӕй йӕхи равдыста, знаг кӕм ӕрфидар, уыцы бӕрзонд исгӕйӕ. 1944 азы сӕрды Сергейы хӕдцӕугӕ артиллерион полк бахӕццӕ Могилевӕй Минскмӕ фӕндагмӕ. Уым Княжицы, зӕгъгӕ, хъӕуы цур бацайдагъ ӕвирхъау хӕст. Цӕугӕдон Проняйы хурныгӕлӕн былгӕрӕттӕ немыцы ӕфсад тынг сфидӕрттӕ кодтой. Нӕ полк бафӕлвӕрдта цалдӕр хатты хъӕдӕй фӕндагмӕ баирвӕзыныл. Фӕлӕ немыцӕгтӕ афтӕ тынг ӕхстой, ӕмӕ зӕххы иунӕг гӕппӕл дӕр нӕмгуытӕй уӕгъд нӕ уыд. Ӕвиппайды хъӕдӕй рагӕпп кодта Сергейы хӕдцӕугӕ сармадзан иунӕгӕй. Йӕ алыварс рӕмыгътой нӕмгуытӕ, зӕхх фӕркгай хӕрдмӕ хаудта, фӕлӕ Сергей тырныдта размӕ, знӕгты фидӕрттӕ ӕнӕрынцойӕ ӕхсгӕйӕ. Уалынмӕ Сергей хӕдцӕугӕ йӕ мидбынаты дзыхълӕуд фӕкодта, ссыгъди. Не фсӕддонтӕ уый куы ауыдтой, уӕд рабырстой ӕмвӕтӕнгӕй. Уыцы бон дӕрӕнгонд ӕрцыдысты цалдӕр фашистон дивизийы. Фӕмард хъӕбатырӕй карз хӕсты Сергей. Цыдис ыл ӕрмӕстдӕр 19 азы. Ӕвзонг командир Къалаты Сергей ацы тохы ныппырх кодта фондз немыцаг хӕдтулгӕйы ӕд хӕстон уаргъ, дыууӕ сармадзаны, амардта 35 немыцаг салдаттӕ ӕмӕ офицеры. Фӕлӕ фашистон нӕмыг аскъуыдта ӕрыгон хъӕбатыры цард. Йӕ хъӕппӕрисы руаджы атакӕмӕ сыстад ӕнӕхъӕн полк ӕмӕ ныддӕрӕн кодта немыцы хӕстон тыхтӕ. Цы хсар, хъӕппӕрис ӕмӕ лӕгдзинад равдыста ӕмбал Къалайы фырт. Уый тыххӕй у йӕ амӕлӕты фӕстӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном райсын аккаг. Фӕлӕ ӕфсӕддон уӕлдӕр хицауад уыцы фӕндыл не сразы. 1945 азы дыууын цыппӕрӕм мартъийы Ирыстоны кадджын хъӕбулы йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодтой Ленины орденӕй. Сергейы хызӕттӕ дзы бирӕ ис Ирыстонӕй. Бирӕтӕ кӕмӕн хъуамӕ радтаиккой. Хъыгагӕн нӕ рауади. Цӕдис куы фехӕлди, уӕд уыдон дӕр афтӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг хорз зонӕм. Мах рӕстӕджы уарзондзинад нӕ бӕстӕмӕ ахуыр нӕ кодтой октябрятӕ, пионертӕ, комсомолтӕ, цӕмӕй ӕвзӕр уыдысты уыдон. Мӕртӕккӕ фӕсивӕдӕн афтӕ фӕзӕгъын, маке бавзарут хӕсты, маке бавзарут ӕххормаг. Къалаты Сергейы баныгӕдтой Белоруссийы Могилевы областы хъӕу Княжицымӕ ввахс. Здравствуйте, дорогая Ежетхан Дрисовна! Поздравляем вас с праздником 1 мая. Желаем вам доброго здоровья, счастья и самого хорошего в жизни. Афтӕ нӕм ныффыстой, ома йӕ дзаумӕттӕй, дам, ма йын исты рарвитут ӕды музеймӕ. Ӕмӕ цы дзаумӕттӕй, цыдӕр пъалто ма дзы уыдис. Где-то, наверное, 63-64 год. Ме фсин йӕ хоимӕ ацыдысты. Тынг хорзӕй принимали, военкоматӕй дӕр-иу размӕ рацыдысты, мӕ Минскмӕ ныццыди, уырыгӕй Могилевмӕ, Могилевӕй та княжицы, вот эта деревня, где он похоронен. Тынг ӕдӕй ссыди зӕрдӕ тыххӕй хистгонд дӕр, дам, скодтой мӕ махмӕ. Айсын ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъы, дам, сымах вот нӕ зонын, фӕлӕ мӕ, дам, цытӕ дзурыс. Дам сын куы загътон, картоф уарзта сметанӕимӕ, вот там сфыхтой картофтӕ дӕр. После того, как нам присвоили имя вашего сына, у нас было много интересных дел. До свидания. Ребята 4 А класса. Алагиры йын йӕ ном хӕссы горӕты уынгтӕй иу. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ ма йын 1996 азы саккаг кодтой майдан Ирыстоны кадӕн, зӕгъгӕ. Хъӕбатыры ном ирон адӕм сӕнусон кодтой зарӕджы. Мыггагмӕ зӕлдзӕн Ирыстоны хӕхты ацы зарӕг. сӕрмӕ. Сау сӕнт сау ӕрхаста. Ой, сау ӕрхаста, эх, мӕ бон, гермайнаг нӕмыг мӕ рӕзгӕ зӕрдӕйы кардау аскарста. Ой, нӕ бӕсты сӕрвӕлтау тохы размӕ бырстон. Ой, размӕ бырстон, эх, мӕ бон, немыцаг сырдтӕй мӕлӕты хъӕлӕсмӕ бирӕ барвыстон. Ох! Ай, тӕхудӕн ӕрбаназ, хохаг уазал суадон. Ай, хохаг суадон, эх, мӕ бон, мӕ мад Езетхан, чызджытӕй кӕй уарзтон, уый куы нӕ зоны. Ай, нӕ мадӕлтӕ рӕвдыд, абон тугӕй бафыстон. Ой, тугӕй бафыстон, эх, мӕ бон, мӕ уарзон Ирыстон, тӕхуды куы зонис, ӕз дӕу цас уарзтон.